Öksürük insanlar için gerekli bir reflekstir. Öksürük olmasaydı biz içimize aldığımız tozları, mikropları dışarıya çıkaramazdık. Bunu yaparken derin bir nefes alırız, karın kaslarımızı kasarız, birden patlar tarzda dışarıya atarız. Ve bu yaptığımız hareketle çok önemli miktarda tozu aslında siz hiç bilmeden, görmeden dışarı atarsınız. Çok sık olursa, tekrarlayıcı vasıfta olursa, uyandırıcı vasıfta olursa, bir yemek yemeyi veya normal hareketi yapmayınızı engelleyecek tarzda olursa o zaman anormal bir hastalık belirtisi demektir. Hastalandım. Hastalığımın bittiği gün öksürüğüm de bitecek. Bitmiyor çünkü bir tamir süreci var. Hala o devam ediyor. Nefes borusu kendisinin üstünde meydana gelen hasarları düzeltecek, temizleyecek. Dışarıya atılması gereken bir madde varsa o süreç devam edecektir. Yatar pozisyondayken salgıların daha fazla akıyor olması burnunuzdan, genzinizden içeriye doğru bir onu arttırıyor. Bir de alerjisi var. Kontrol altında alerji ama enfeksiyon geçiriyor. Enfeksiyonla birlikte çok kontrolsüz hale geliyor. O zaman gece öksürükleri artar. En fazla bahsedilen şey öksürüğün bir hastalık zannediliyor olması. Vücudun imdat sinyali olarak görüyorum. Bir yerde kapalı kaldınız, beyaz bayrak sallıyorsunuz gelin buraya diye. İşte onun gibi vücut benim bir derdim var kurtar onu diyor. Öksürük şurupları bu nedenle zararlı oluyor. Öksürüğün sesini keser. Ama bitmedi hastalık. Sadece sesini kestiniz öksürüğün, hastalık içten içe işliyor. Daha da kötü bir şey bu. Öksürük bir hastalığın belirtisidir ve biz o hastalığın ne olduğunu bulmak zorundayız.